Lôn hana yakin kulé. Ada dasar teuh hana yakin. Karena hana soe bantu. Karena hana bantu teuh. Iya, ada apa? Karena apa? Cit peugah alasan apa karena hana yakin sehingga ka balik agama? Pokoknya, menurutku, hana yakin kulé lagi. Bèk alasan karena hana bantu, meuhana bantu ramé ada upah ureueng hana. Bèk lé tapeugah cit ka lé, tapi tanyoe di Aceh mantong pemerintahan mantong duek hana bantu tanyoe. Tapi bèk gara-gara hana soe bantu. Padahai tamudép lam agama gob pun sama aja singoh. Agama laén mangat bantu. Dah hana péng, hana teumpat di, ibi mandum. Nyang keu ibantu keu na keumauan adoe meutuah, ngai tarék droe keu lam agama gob. Kon ibantu karena keu peulaén nyan adoe meutuah. Kalau daripada duek keunoe, daripada meuninggai inoe hana peue. Lagèe contoh ka eu tsunami, dum na ureueng bantuan kafé trok u Aceh. Kon hana bèk nyang ibantu cit tacok, tapi kon na. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Khusus jih keu cut abang nyang na di Jakarta, nyang gara-gara keususahan ka jibalik agama. Sayang, cukup that sayang. Dari bayi kon sampai ngon umu ka taturi, toh nyang klat, toh nyang phét, toh nyang mamèh, toh racôn dan toh peunawa. Ya, bang. Gara-gara keususahan, gara-gara meujeupet, gara-gara phét, han ék theun droe. Maka jih geupeugah lé ureueng tuha, meujak lam rantô jaga droe. Beu ék pike. Bèk sampai ulèe meurawi gara-gara hana keunong bu siwatèe. Nyang baru bacut lôn ceurita kan. Watèe phôn lôn jak meurantô jameun, thôn 2012 bèk han salah lôn, mantong umu lôn 16 thôn. Ya peucuma jinoe, aduen nyan kadang ka na umu dalam 19 leubeh atau pih ka leubeh 20 kan. Lôn jameun jak meurantô, watèe masa nyan hana soe tanggong cit. Dan lôn jak dua lôn ngon adék sepupu. Meuteumpat éh hana, meubu cot uroe hana meupat, keureuja hana meuho, nyan Malaysia. Tapi, pih bak phét, pu pam phét, han ilôn, meunyoe balek agama han. Keupada aduen lôn nyang na di Jakarta, ka keuh hana lôn tu'oh ban peugah. Sayang kok sayang keu ureueng syik droeneuh hai aduen meutuwah. Teuh ta-eu video droeneuh cukôp sayang teuh. Ilôn, alah. Nyan i nanggroe droe teuh. Hai kiban tapeugah nanggroe droe teuh. Nanggroe Indonesia. Hana beupisah lom ngon Aceh. Mantong saboh, ngon saboh neugara. Jadi tapeugah nanggroe droe teuh mantong jeuet ta-i dam-dam tawoe gampông, mantong jeuet adak jak tawoe ngon gaki, mantong jeuet tawoe ngon gaki u gampông, mantong jeuet tatumpang-tumpang moto tawoe gampông. Ék sampai teubalek lagèe nyan droeneuh, ék sampai keubara, ék sampai putôh taloe pike. Pike éh nan sagai, putôh taloe pike, hana pike panyang, pike tu'et. Nyan. Bèk pike i luwa, blah, meunyoe duek blah noe tembok, blah déh tembok, hana lé sapeue na. Hana keu tembok nyan sagai. Bèk sampai éh tembok nyan sagai. Beutapike blah déh tembok nyan na jalan, blah déh jalan nyan na rumoh, blah déh rumoh nyan na ureueng lom. Dan sekitar-sekitar nyan na bak kayèe na segala-segala macam. Bèk blah déh tembok hana lé sapeue na. Bèk lagèe nyan teumiki. Nyan ban hai aduen meutuwah. Saran lôn keu mandum rakan-rakan nyang na lam rantô, atau pih di mana pat-pat mantong, peue lam rantô i nanggroe atau pih lam rantô i luwa nanggroe kah. Deuk ubé ék deuk jeuet. Phét kiban phét, mangat kiban mangat. Bék sampai meubalek lagée nyan hai syedara meutuwah. Kita tetap kokoh pegang tamat bak agama indatu ateueh ureuëng Aceh nyang ka geupeujuangkan dari jameun deungon susah geuh that-that deungon ro darah. Peusan lôn mandum keu aneuëk lam rantô, teutap beupegangan bak agama droe. Nyang peunteng, useuha beuteuga. Ha, saleuem horeumat lôn keu ureuëng droe mandum. Ka seb keuoh noe, kadang na tutoe kata lôn nyang salah. Ha, lôn lakée meuáh bak bandum syedara. Nyoe beujeuet keu peuringatan geutanyoe, bék sampai keujadian lagée nyang ka nyoe keujadian. Ka seb keuoh noe, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.